This is Tickells Blue Flycatcher, also called as songbird. It's found in India and tropical Asia, in forests and in cities. It's a small sized bird with dark blue top, orange chest, and white belly. Its food is insects, beetles, and ground bugs. It catches insects midair. भारतात सर्वत्र आढळणाऱ्या या पक्ष्याला नीलिमा किंवा नीलमणी म्हणतात. याचा आवाज गोड असल्यामुळे याला गाणारा पक्षी असेही म्हणतात. हा छोटा असतो. याची पाठ निळी, छाती शेंदरी आणि पोट पांढरे असते. याचे अन्न म्हणजे कीटक, झाडावरचे आणि जमिनीवरचे किडे.